Salantian an·tangtangni room-rangko rongtalatna gita nanga. Uni gimin da·osa rongtalatenga. Uni gimin mijarangoni otrokjani gimin ia nibo dakerang jabolrang dandakaha. Uni gimin da·osa otrokenga. Nangana gataha jabolrang. Uni gimin da·osa otrokeming su·e galatna chanchienga. Nibo ha·mangrangan ia nibo dakpile dandoahamo ha·mangrangan. Asolde otrokchipjaro uni gimin dandakaha. Bilongjok. Iarangan jabolan. Ka·suaha tangka ai mai ai ai ia bilongjok. Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-ona. Ripengrang, na·simang da·o je video-ko nikangachimo ian tangkakon etroke galaniko na·simang video nikna gita man·amo. Ian dakpile dakgipa manderangba dongamo, ian tangkana ka·saja. An·tangde iakon dike chanchiengamo, ian viral ka·na gitasa bia iako dakakon, an·tangde nike chanchienga. Maina biaba tangkanade ka·sagenmo, maina inditan tangkana an·ching neng·sikime kam ka·enga. Uko bia dakpile dakenga. Indiba ian bia tangko viral ka·na gitasa, ia video-ko viral ka·na gitasa dakakon ine angade chanchienga. Na·simangara maidake nika ia video-kora comment ka·ate uiatna gita gualnabe. Ian dakgipa manderangba dingtang dingtang dakrurugipa manderangba dongruruaimo. Maike agangenmo ian dakgipa manderangkora ian an·tangtangko viral ka·na gita dakgipasan ong·aiamo. Uni gimin ripengrang na·simangara iako maidake nika na·simang comment ka·e uiatna gita gualnabe. Degimna ripengrang dal·e na·simangna ia video-kosan anga ra·baa. Na·simangni ia video-ko chakchike niani gimin sakanti sakprakon mitelamo.